Manipur gilam kaya manghalaga BRTF na sedasigi toan mafam da chathariba border fencing khapagi thaba singa sishu thingnaba Congress Party na sedasigi CSO amadi miyam galoinana thabak paikhalagani haina Mpcc gi President K Megachandra na phongdokrai wafam asi handak pangthokiba tarani thoishiba Manipur Legislative Assembly mikhalda segmai esida NCP dagi mirep oikiba ningthauzam popilal amadi hana Congress Party da yaurambadagi matam kuina party asibu thadoktuna chatluraba Langthawal ACdagi L Memona Party asida nauna yaurokpagi harau tayamba opagi thoramda paumi singna hangba wahang amada haikibani BT Rota laiba Congress babanda pangthokiba thoramadda kwatha khunauda Manipur gi lam mayam ama hundoklamalaga BRTF na border fencing khaba duga mari leinana hangba wahangda mahakna makha taraduna Congress Party ki oina sedasigi lamasi machet ama fawba mangba yaroi haibagi khongfam adu ngasi fawba hongba leitri Loina haukiba chahi khara asi COVID amaram oiduna issue asi matam khara tumina leirurabasu ngasidi Manipur gi CSO singna amuk hanna puthoraklei asiguma Manipur gi apunba saktam ngakpagi khongtang asi Mpcc nasu mapung fana sawatkani maramasana Mpcc na Manipur miyam ga loina Center gi leader singda taknaduna sedasigi lamasi machet ama fawba manghandanaba honagani haiki Loinana ngasi naha wariba ningthauzam popilal amadi party asigi hanagi fam kaya pairamlaba L Memona party asida amuk hana yaurakpa asina party asi hena mapangal kalhalagani haiki border fencing amadi border pillar mayam sing Manipur rom da Changsillagni khoi gi lammangi base aikoi athuba matamda amuk aikoi central government da state government da tawnana ba masi hanjan hanjan jo khoi haijarabani adu sarkar ki kaino si karimta leitaba adi response se aduna masi aikoi amuk praja ga loinana civil society organization ga loinana aikoi gi site gi aikoi gi lammang dana ba adagi border pillar ship tok chalai base aikoi Manipur gi lammangi base masi aikoi strongly we are against with that aikoi adum matam punamakta aikoi gi lammang dana ba aikoi amuk masi thabak tawnana ba aikoi sem saragani